Emma, the power of perfume. That's okay, I'm just letting you know right now. Is ingoba abanye benu guys apha taxi banuka amanzi. Ubona uba xa usetaxini, hayi man, ivumba vumba. Kodwa namhlanje this is the items ezaka Emma, ndexela umuntu sekhaya jonga, ndithi le ithanjiswayo, yile iron ngasekhaya iron, iphinde spray yasinaleke mntase wasiphathe emsebenzini. Hayi kaloku guys, enje into ayikwazi uphatha emsebenzini. Kodwa le inje into uyakwazi uyiphatha emsebenzini. Iphinde ibe iron yaka Emma. Yayiva mntasekhaya, guys, ibrand e-12 endidonayo. And guys asendilibhani ngoba uEm unuka kamnandi guys, uyanuka jonga. Yes, of course, today's my birthday. Boosie. Woo! Eva. Mala babyface. Hey yazi ke sana nimenyiwe baby ngabusisiwe. Into yakho wena. Uthini dimenyiwe baby ngabusisiwe. Wena mna chomi. Nakona nimenyiwe njani? Andiyazi nami. Kodwa nisichomi. Hey. Hayi ngumhlola lo. Hayi ngumhlola. Ayisebona phambili. Madam Babyface. Yo, ithatha kumali omkhupha nje. Yabo asiwari nazo ihlanganisi yikho. Oho, ithatha imali ngokwena. Wena kuba kutheni Itensendi ba. Hayi save bo. Mala ifaye kwabo. Yimuza kufani. Noba ngomso night namhlanje. Oh, yiwa. Okyomhlaba nayile. Woke para naile, woke koke baya mange, lokwe baya mangona ngolo vet baya naile, lotengane bangbona bangposengane naile, naile tude woke yomhlaba manje, somraba zandiya yazaba mjelanga manje. That is spoken on my boy. Khabile nje. Hayi uzenenye ngoku. Udlala uclocky yena. Uclocky lawo. Yo yama ukuthi ni grand. Yeah. Livile. Manongo. Choi na winning Befika busisi. Yes, feel it. Yeah, mo. Idlala clocky. Anya clocky. In the village too. Babyface bra akamenywanga ndazi why. Ngabe nongamela umsindo Sepra. Nas stress. Owathi ngicela Babyface kodwa uthe uzangikhupha apha. Yeah, ke Uthe uzangikhupha nje. Nini yaxoka. Uthe uzangikhupha ngajoka pha kumna imali. Uthe uyiba uthe wena uzosave ukhuphela mhlanje Sendlala uclocky ke ngifake. Hey Yo lo saluda Coco de la jaleca duca, eka duca, eka paca duca. Ai bo. Mamela ndabona uba ingathi uyazama uzifaka phela ngikwazi ungena. So ngicela ukucala ngoku bo Babyface ngitheni ngifuni ku birthday yakho. Andifuni abantu abane Kawuve, mina ngafaka ibhabhuni efana njengakho. I will never in my life do that. Mabethi cherry yakho sana. Hayi bo itheri kaba. Cherry yakho Flex bethu Musisiwe lo. Amenywanga fona menywanga. Menyiwe wena. Namba menywanga fona. Masiphume. Masiplan basumbethe njani Masingale. Mapho.
Wena mapu hey. Sewuzela tu. Wena ufuna usimema wena. Wena ufuna usimema nawe.